Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خدای تعالی عز وجل برحم و کرم خم تفدر بکی. خدای تعالی عز وجل حرزامج آفات و بلا بکی. خدای تعالی عاقبت مسر خیری بنسینی. خدای تعالی عز وجل بالدين والدنيا ما تبدا خوش بكي. شكو إنسان مؤمن، إنسان مسلمان، إنسان أهل قرآن، گرک الگوري أمر خدي، أمر پیغمبر، شكو خدي تعالى بأطيع الله وأطيع الرسول. تشتگو خدي گوتي، پیغمبر گوتي گرک مروف جيبيني، ونواهي گو خدي منع مروف جي كريا مروف ترك بكي. جبرول دبي پیغمبر عليه الصلاة والسلام دبي مؤمن كينا. مؤمن أوا بو إنسان لي أمين بن للشر بي. يعني وقت إنسان تنا أمين بن شخو بترسها قوتت خطر دي. وقت قو أمنيتيا إنسان أبتنوي زانبا قو نوعك نفاق تدهيا. شكو تدي پیغمبر عليه الصلاة والسلام دبي علامة منافقة سنة. إذا حدث كذب. وقت تشتغل وراد كي. وإذا اؤتمن خانة. وقت إنسان تأمين ببيت خاين تيلوابكي. وإذا وعد أخلف. وقت سوزة كدي قوتن كد بيجي قوتن أخونا ينجي. يجبر إنسان مسلمان، إنسان مؤمن، مؤمن أواق إنسان للشر تأمين بن. وقت قلت أنا أمين بن شخبت ترسها قلت خطر ده. مسلمان أواق إنسان جزمانوي وجدستوي ضرر نبینن. دیمک وقت قلت زمان خوا غیبت انسان کر. وقت قلت دست خوا ضرر عبادة کر، مخلوق خود کر. زانم قلت ضرر دی. يعني بكبه شبهه قلت خطای دی. يجبر له أوصاف مؤمنة. إنسان مؤمن تدي پیغمبر عليه الصلاة والسلام دبي فليقل خيرا أو ليصمت. يا قلت تشتغلي يكا قنج بيجا يا ناخوا دينك. وقت مسلمان ولو بي ومسلمان جه خده و او مؤمن ایمان خو خلاص كي. إنسان مؤمن او گوش خده ترسه. والامتثال لأوامره. قلت أمر خده بجيتني واجتناب من نواهيه. تشتي خده تعالى نهي كريا منع كريا تركاوت كي. وإطاعة پیغمبر عليه الصلاة والسلام والتوكل عليه ودوام للتوكل وسر خده. يعني أب أوصاف مؤمنانا. جبرو پیغمبر عليه الصلاة والسلام دبر أصحابي رچو قوماون چد کن بر قولا يا رسول الله أم بحثا خديت كن أم بحثا ريا خديت كن. پیغمبر قوماون مؤمنن قو بل يا رسول الله أم مؤمنن. قومش كوزان قومن مؤمنن قو يا رسول الله تشتي قو خدي قوتي اي غيبي ويا ظاهر تشتي قو خدي قوتي إيمان ما بخدي هيا وتوكل ما جسر خديا وامتثال أمر خدي جي أم بجيتين وتشتي خدي منع جي كري أم ترك دكن. پیغمبر عليه الصلاة والسلام قون مؤمن حقيقينا. يجب له خدي تعالى عز وجل بأن للمتقين مفازا. محقق إنسانش خدي بترسه خلاص ويا. شكو معلومة تقوى سرسي قسمايا. يعني وقت تدبي تقوى تدي هر رجائني ملا ركن رجعي خطبه دبي قالي جماعتي قالي مسلمانا قويتيا خدي قويتيا من قويتيا پیغمبر أوصيكم بتقوى الله وطاعته فإنها شعار المؤمنين. شكو أو قوتن عمل كرنا به أثر إيمانيا يعني علامة إيمانيا يعني علامة ريا خديا قوت قنجي يكتل بالتقوى أو قوت الطاعات خدي بكي حفظ خوشگونها بكي تشكر خدي بكي تنان كوريانك تذكر خدي بكي تغافل نبي. Çunku wextê ku însan çiqa taetê Xwedê bike, ku hefza xwe ji guneha neke, pêxember dibê ew muflis e. Yanî pêxember ji ashabîya dipirsê dibê menil muflîsû, dibê hûn zanin muflis kî ne? Dibê ya Resûlullah muflis li gorî me ew ê ku te dît di tîcareta xwe de, di îşê xwe de, dibê wela min zerer kir. Pêxember got ez ne wê ji we dipirsim, ez muflisê axretê ji we dipirsim. Got Allah ve Resûluhu a'lem, got ancak Xwedê û Resûlê Xwedê zanê. Pêxember got muflis ew e, got zehf taetê Xwedê kiriya, zehf îbadet kiriya, emma hefza xwe ji guneha nekiriya. Şeteme haza ve qezefe haza ve ekele malu haza ve darebe haza. Sixêf kirine xelkê, tadil xelkê kiriye, malê insana xwariye, tadil xelkê kiriye. Zerera îbada kiriye, xîbeta wa kiriye, fesadî kiriye, dedîqodî kiriye, nezera heram kiriye, malê heram xwariye. İşte ev insan wê rojiya wî dine hina, wê limêjiya wî dine hina, wê zekata wî dine hina, wê dîsa deyndar mênê, wê gunhê wa insana dinê de, wê çê cehnemê, ew insan wê çine cennetê. Pêxember dibê aha muflisê axretê ev e. Îca wextê ku mirov taetê Xwedê kir, ya gereke mirov terka guneha bike. Wextê mirov şikurê Xwedê bike, gereke mirov nankoriya neke. Yanî însan gere dewamlî nimetê Xwedê bêne ber çavê xwe, ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Çiku Xwedê dibê wela in şekertum le ezîdennekum. Eger hûn şikurê nimetê Xwedê bikin, Xwedê dibê ez ê Daha zêdetir qat qat dimewa. Çiku heçîka şukra nimetê Xwedê zêde dike. Îca ji ber wilo însanê mumin, însanê misilman ku taetê Xwedê kir gereke hefza xwe ji guneha bike. Şukrê Xwedê kir ger nankoriya neke û zikrê Xwedê bike xafil nebe. Çiku însan wextê xafil dibe li cem Xwedê sûc a. Yanî însan wextê ji Xwedê xafil bibe weke sûcî işlemîş dike. Çiku Xwedê dibê fezkurûnî ezkurkum. Min bênine bîra xwe yanî zikrê min bikin ez jî ez ê we ênime bîra xwe ez ê rehma xwe li we kim. Wextê ku em zikrê Xwedê bikin Xwedê Teala jî wê rehma xwe li me ke. Yek ji ewsafê misilman a, mu'min a wextê behsa Xwedê dibê qelbê wî direelê. Qelbê wî dilerizê. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Ewsafê mumina jî wextê ku ayetê Quranê têne xwendin, hedîsê pêxember têne gotin, behs a Xwedê tê kirin, tewekkula xwe diberdê ser Xwedê. Ew ayetê ku têne xwendin, Giriyê wî tê, çunku malûm e ayetê ezabê hene, yanî Xwedê Teala mirov muhafaze bike, Inne cehenneme kanet mirsaden littaxîne meaben. Mecê na, dibê ceheneme muheqqeq ji xeraba re mekan e. Mala xeraba ceheneme ye. Littaxîne meaben, meskenê wan êne qenca ceheneme ye. Ê wextê ku ayetê cehenemê têne gotin, gerek e misilman bitirtisê. Mesela gerek ewliyayê Xwedê dibê ev ayeta Quranê çiqa tişkî xerîb a. Sûretê Rehman da Xwedê dibê senefrağu lekum eyyuhes-seqalan. Dibê gelî cin û insana ez ê hêl we vala bim. Ê ka wextê ku Xwedê li me vala bibê, Yanî valabûna Xwedê hîsab e. Yanî roja ku însan têkeve hîsabê de, însan roja ku têkeve mehşera qiyametê de, însan roja ku bikeve tereziya xêr û guneha de ka însan wê çawa xwe xilas ke. Vê ji ber lo însan gerek li Xwedê qatlî bê, gerek e dewamî ji Xwedê zarzarê bike, çunku Xwedê Teala dibê Qul ma ye'be'u bîkum lewla du'aukum. Eger ne ji dua û zarzara we bê, yanî ku însan ebdê Xwedê ya. Însan dewamlî istimdada xwe bigihênê Xwedê, însan dewamlî Xwedê bênê bîra xwe, însan dewamlî Xwedê Teala bênê ser qelbê xwe, ji bo xatirê ku însan ji riya heq, ji riya qenc, ji riya baş nekevê. Wextê Xwedê di bîra mirov bê, mirov qolayî qolayî guneha nakê. Çunku wextê Xwedê di bîra mirov bê, însan dewamî di emrê Xwedê de hazir a. Vê ji ber lo însanê mumin, însanê misilman dewamî di xwe dîqetlî ya. Çawa vêga peşkê. Mesela heriyê eyb in ji insana re, xeta jî ji misilmana re eyb in. Gereka misilman qolay qolay nekeve xeta da, xeta neke. Ji ber wilo dibê re'sul hikmetî mexafetullah. Serê her tiştî tirsa Xwedê ye. Wextê tu ji Xwedê bitirsê, tu qolay guneha nakê. Wextê tu bikê jî, Westexfîrû rabbekum innehu kâne geffâren. Însan wextê xeta jî bikê poşman dibe. Weke bi tirkî dibê özür dilerim. Weke bi kurmancî dibê we heyra ez poşman im. Yanî însan wextê poşman bibe, Xwedê Teala Azze ve Celle wa gunha jê re dike xêr. Yê Xwedê Teala ji wilo dibê La teqnetu min rehmetillah innallaha yexfiru zunube cemî'an. Xwedê Teala Erhemur Rahimîn a, Xwedê Teala Ekremul Ekremîn a, Xwedê Teala Xefûr û Rehîm a, Xwedê Teala Rebbê me ya em ebdê wî ne. Wextê ebd wezîfa xwe bi cî bênê dibê gotina ebd wextê got dibê Ya Rebbî, Ya Rebbî, Ya Rebbî dibê en Gotina xweş, gotina şîrîn li ba Xwedê wextê ebdê gunehkar ji Xwedê zarzarê dike. Îca ummeta Pêxember aleyhîsselatu wesselam ummetun muznîbetun Rabbun gafur. Wextê em zarzarê ji Xwedê bikin wê Xwedê me efû bike. Ya Xwedê Teala bi rehma xwe me re bike. Xwedê Teala dîn û dinya me tev de xweş bike. Xwedê miriyê me û saxê me tev de bê rehmê. Xwedê Teala Azze ve Celle me bibe ba pêxember me û dê û bavê me û zarokê me û zurriyeta me Xwedê Teala me mehfûz bike min şerrê ma xeleq. Pêxemberê Xwedê me pêxemberê Xwedê masûm in ema Xwedê me jî mehfûz bike min şerrê ma xeleq ve min şerrê gasiqin îza weqeb ve min şerri nefasati fil uqed ve min şerrê hasidin îza hesed. Amîn amîn amîn.